KH Lian YouTube channel panin ang muak kik leuleu ing le maw, tuni April kha 12 ni in ah Chin State sung galvai le Zogam sung galvai a kipan in ah tulaitakin ah leitung thuthang mate Iran le American kihona om in ah kilemlohna vai tawm cik khat zong en suk ni. A masa in ah hih American le Iran kimuhkhopna pen American te lam panin ah a ngette uh ci ni a, thukimna a bawlnopte uh pen Iran te in ah sang zo lo ahih manin ah kimuhkhopna pen nai 20 val bang nei uh hi mah leh kilemna ong ngah zo lo uh hi. Pakistan makaite lam pan, kumpite lam panin ah American le Iran kikal ah palai ong sem in ah kilem theih nadingin ah April kha 11 ni in ah Islamabad miukdaw khuapi ah pen kilem theih nadingin ah maitang kituah ngiat in ah a va kimu uh ahi hi. Hih kimuhkhopna pen nai 21 kim bang a sawt hi mah leh kihonate ong senpi lo, ong lem lo in ah ong zial bawl maw, kimuhkhopna ong zial bawl uh hi. American te in ah daihna om theih nading kimuhkhopna sungah amau i deihna bulpite pen a val lo liang in ah mate, hih ko i Iran te lam panin ah san zawh loh ding zah dongin ah ngetnate, thu pulakna ci ni, tuate ong ngen uh ahih manin ah hih kilemna bawl pen a lem lo hi ci in ah ong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah hih Iran te lam panin ah hih le pen Iran te in ah nasepna khat peuhpeuh ah suakta takin ah nasep theihna hi ta leh nuntak khuasakna, sum le pai zonna pen American te in ah amau phalna mate, suakta takin ah nasep theihna ong piak dingte pen kisam ahihnate zong ong genkhia in ah hih kimuhkhopna pen Hormuz tuipi kawi vai hi ta leh Iran te i nuclear bawlna vai mailam ah bawl nawn loh nading cihte pen American te in ah hih teng pen bulpi, thu bulpi in ah nei in ah ong genkhia uh hi ci hi. Tua ciangin ah hih kimuhkhopna sungah American panin ah palai tangmi in ah a pai pen Vice President JD Vance hi in ah, hih JD Vance in ah amau i kimuhkhopna sungah media tuamtuamte tawh zong kihona ong nei in ah, ama genna ahih leh pen Iran le American kihona pen kithukimna kingah zo lo hi ci in ah ong genkhia hi. Nai 21 kim bang pen nasia takin ah kimuhkhopna om hi mah leh khat mahmah zong, thu khat mahmah zong kithukimna om het lo in ah kizial bawl ahihnate zong ong genkhia in ah, tua ciangin ah JD Vance in a genna hi leh pen ko lam panin ah pen lungnem tak thuhoih deihna tawh hih kimuhkhopna zong a kipai ahihnate zong ong gen in ah, tua bek tham lo in ah hih kimuhkhopna pen lem lo mate ahih manin ah hih Iran te kiangah pen thuvaikhakna nei in ah zuihzawh dingin ah zong a ol penpen thu khat zong kinusiat ahihnate ong gen in ah, hih thu le late pen Iran te lam panin ah sang zo ding maw, sang zo lo ding cih pen et ding ciang bek ong hi to ta ahihnate zong ong genkhia hi. Tua bek tham lo Iran te in ah hih nuclear pilna lam vai tawh kisai in ah American te lam pan mate ko lam panin ah a diakdiak thubulpi in ah kinei in ah tuate a khawl nading ci in ah zong ngetna a kinei hi. Tua bek tham lo in ah hih nuclear bawlna vai ah a sang zaw a mate bawl nawn loh nading le sang zaw a bawl nawn loh nading American te in ah hih thu le late Iran te lam panin ah kiciamna mate ka bawl nawn kei ding uh hi cih lahkhiatnate a neih ding uh pen a kilunggulh hi ci in ah media te genna tungtawn in ah zong JD Vance in ah zong ong pulakkhia hi. A paisa in ah Iran te i nuclear bawlna tampi tak zong pen a kisusia khin hi in ah, ahi zong Iran te lam pan mailam ah hih nuclear vante peuhmah pen nasepna a neih kik nawn loh nading a kisam ahi ci in ah zong a gennopna zong ahi hi. Iran kumpite i neihsa lamsa mate amau i nasepna galvai tawh kisai in ah ciangtan in ah a bawl nading uh cih vaite pen ngetna kinei hi in ah, hih American te i ngetnate Iran te in ah ong sang zo lo hi ci in ah zong ong genkhia hi. Hih nai 21 sung kimuhkhopna sungah pen JD Vance in ah tampi vei mah tawh zong Trump tawh kiho ngekngek, kiho ngekngek uh in ah, bangzah vei Trump tawh kihona ka nei lian hiam cih zong pen ka telcian nawn kei ci in ah zong ong genkhia hi. Tua hi in ah hih kimuhkhopna pen deihdan in ah nasepna mate thukimna, thu le la hong pai lo hi mah leh Pakistan te lam panin ah hih vai ah mate kimuhkhopna vai ah nasepna nong neih uh pen kilungdam mahmah hi, a thupi a saknate hong pulak khia in ah kimuhkhopna thu le la a hoih lo bangci dei a, a deihdan in ah a bat loh zenzen hangin ah pen hih thu le late Pakistan te i hang hi zenzen lo hi, amau tawh pen kisaina zong om lo a, hih Pakistan te i a lungsim picin dante pen a hoih mahmah ahihnate zong hong genkhia hi. Tua hi in ah hih kimuhkhopna sung a kilem lohnate mate kithukim lohnate omna hangin ah kal nih sung ni 14 sung kido kikap ding cih vai hong cingto ding hita ahih manin ah hih kido kikapna khawl ding thukimna pen hong khengto ta in hi leh pen American te lam panin ah nasia takin ah hong kap kik a mate hong nasiat kik ding pen mipite a kipatang mahmah ahi hi. Tua hi in ah hih kido kikapna Iran bek hi lo in ah Lebanon lam zong pen Israel te in ah nak kap lua mahmah ahih man mi a 2000 val zong hong sih lawh khin in ah hih Iran bang ah zong pen mi 3000 pan 7000 kikal bang zong a si a mangthang tampi tak a om khin zong ahi hi. Mailam ah hih kido kikapnate pen tua bang tawh hong khawl pak lo ding cih muh theihsa ahih manin ah bangci ciang hong tungto ding hiam cih zong hong lunglut huaito semsem kha ding hi. Chin State sung thuthang lam a paito ding hi lehang pen a Mindat myo pen SAC te in ah vanleng tawh meikuang bomte tawh pen nasia takin ah bom hong khiat in ah inn 20 val bang zong kisia in ah mi khat mipi khat in ah zong a nuntakna hong bei lawh hi. Chin State Mindat myo pen SAC te in ah a paisa April kha 11 ni nitak lam nai 10 kim pawl in ah vanleng thum bang zang in ah nasia takin ah bom hong khiat uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah hih CPU, CPA mate Chin People Army hi in ah amau Kanpetlet, Matupi, Mindat cih teng kigawm khawm in ah galkap khat in ah hong ding uh hi in ah tua sung panin ah makai khat ahi Salai Zong Mang in ah ama i genna tungtawn in ah zong kitheikhia ahi hi. Hih tawh kisai in ah aman bangci gen hiam cih leh nitak nai 10 le minit 15 lian in ah bom pen giat vei bang a khiat uh ahi hi. Hih sung panin ah liamna a nasia mahmah a ngah zong pawlkhat om hi. Tua bek tham lo in ah a si zong om in ah hih a si pen khat hi in ah liamna a ngah zong tampi tak om in ah hih inn le lo tampi tak kisia in ah mawtaw na leng dong pen a sia zong om hi ci hi. A diakdiak in ah inn pen limsiat mahmah ahihnate hong genkhia hi. Bom khiatna pen vanleng tawh thakhat thu in ah bom nasia takin ah thakhat thu in ah hong khiat suk hi ci leng zong kici thei ding hi. Hih bom khiatnate uh sung panin ah meikuang bom zong pa dingin ah zong upmawhna om hi ci hi. Bang hiam cih leh hih a kiat suk a khiat laitakin ah pen hih bom dangdan a puak kham ziau cih bang hi zenzen lo in ah a khiat lian ah a tuk lian ciangin ah puak kham bek hi lo in ah nasia takin ah kuang pah ahih manin ah meikuang bomte zong pa dingin ah zong upmawhna om ahihnate zong hong genkhia hi. Tua hi in ah hih bangin ah bom a khiatna hangin ah inn 20 val a kipan in ah mawtaw li bangin ah zong siatna tuak maw, siat lawh in ah Mindat myo bang pen tu nai huam sung amau i bom khiatna lakah tua a nasia penpen ci leng zong kikhial lo ding hi. A beisa in ah bom khiat zel uh hi mah leh hih zah liang a thakhat thu in ah vanleng thum zang in ah bom giat vei bang khia cih pen dawm lo maw. Tua bek tham lo in ah meikuang bom zong pen a beisa hun in ah zang ngei lo ahih manin ah tua zong a lamdang thu khat hi. Hih Mindat myo pen SAC te lam pan ah lei lam pan lah luh ding cih gelna vet zong om lo mate, luh zo lo ding cih mu uh ahih manin ah van lam panin ah Chin State sung bangah a limkhiat penpenna Mindat myo khat zong ahi hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lam a paito ding hi lehang pen a masa in ah hih Tuivial khua pan maw, Tedim myone sung Tuivial khua panin ah Mali pai khat pen lamkal panin ah huih kham zo lo in ah lamkal panin ah hong nusia cih thu kiza maw. Tuivial khuami Tangpau Lam Kim kum 19 a pha pan pen Mali pai dingin ah leilam tawn in ah April kha 11 ni in ah hong nusia ahi hi. Bang hangin ah hong nusia hiam cih a kikan tak ciangin ah ama i mawtaw tuanna vua pen a mi kitam tuansak lua mate, kigak lua mahmah ahih manin ah huih kham zo lo in ah a husam cip in ah tua panin ah hong nusia ahi hi. Tua hi in ah Thai gam sung panin ah hih mawtaw tawh a lut sim uh hi mawk ta ahih manin tua mun panin ah Mali pai nuam teng a mawtaw a neu sung ci dih a, amau mimal phazah tawh kilawm kituak het loh takin ah a kikhumcip gawpna panin ah ong nusia ahi hi. Mawtaw hawlpa in ah pen Tangpau Lal Vung Kim luanghawm pen lamkal ah nusia ziau, a nusiat ziau tak ciangin ah a paipih tanau pasal khat in ah kei tawh om ning ci-in ah a ompih hi ci hi. Leilam tawh Malaysia pai pen mawtaw sungah mi a dim in ah a tuang hi in ah a kithuap kei liangin ah pen a kipai ahi hi. Leilam tawh Malaysia pai pen hamsa mahmah in ah a sih lang mah hi ci-in ah zong a paite in ah a tamzaw phial in ah a kigen ahi hi. A diakdiakin ah pen natna gil neite bang pen leilam tawh pen pai kei zaw leng pen hoih zaw ding maw? Hih husam thei cih khawng te phadeuh bang pen a haksa phadiak ding hi. Mali pai veve leilam tawh pen a baih takin ah zong, olno takin ah zong a pai zong om maw? Tua ciangin ah mawtaw tung hi, mawtaw tung veve zong pen a kikol lel zong om. Tua sanggampa Pau Lam Kim ciangin ah pen nasia takin ah mawtaw tungah pen kihen mang mawk uh ahih manin ah tua mun panin ah ong nusia ahi hi. Tulaitak pen gam hoih lohna hang hi taleh galkap kimat mate khangno kaihkhopna thautawi khempeuh phial in ah a kinei hi mawk ahih manin ah tulaitak pen khangnote Kawlgam sungah zong omhuai het lo gam khat ahih manin ah tulaitakin ah khawn haksatna tuamtuam hangin ah gamdang pen a kilim pai mahmah ahi hi. Tua haksatnate nusia dingin ah mate Malaysia ah sum thalawh dingin ah sanggampa pen ong pai ci leng zong kikhial lo ding hi. Lamkal panin ah deih loh pen sihna ong tuak ahih manin ah a innkuanpihte tawh zong dahbah mahna hi panin ah zong pulak hi hang. Tua ciangin ah Zogam sung hot news khat ci ni. Nungin ah thautawi thak ong kiphuankhia hi. Zomi National Army, ZNA pen ZRA ten ah va kap sawm ci dih a, i va suksiat sawm mate. ZRA ten ah PDF Zoland te a kiphot cil a, a din zawh, a din loh nading uh mate thautawi thak pen a kiphotkhiat loh nadingin ah a va suksiat, a va not mang dan un ah hih ZNA te zong pen a notkhia dingin ah a pai hi tuak hi. Tua thu tawh kisai in ah ZNA te lam panin ah bangci bangin ah laisuahkhiatna ong nei uh hiam cih leh Zomi sungah thautawi khatpeuh langpang dingin ah pen a kiding hi zenzen lo hi. Tua hi in ah hih bangin ah hong susia dingin ah hong that dingin ah ZRA Eastern makaih Pu Kham Min Thang i thupiakna tawh Sia Khup, Gin Za Khup makai in ah ZRA mi sawmte pen ZNA kap dingin ah hong sawl hi. Hih bang vaihawmna dik kisa lo ahih manin ah mawhpaihna sang pen kipia in ah ei le ei cihna tawh kikap ding lem kisa lo ahih manin tutung pen tawmcik ki-awn phot hi. Mailam ah hih danin ah vaihawmna hong om a le pen ei le ei kici zo nawn lo ding hi ci-in ah ZNA te lam panin ah hih bangin ah pulakna ong neikhia uh hi. Hih ZNA cih pen nungin a gensa mah bangin ah ZRA panin ah a taikhia pawlkhat le PDF Zoland panin ah a taikhia pawlkhat pen kigawm khawm in ah ZRA te i kalsuanzia diksa lo le PDF Zoland te i kalsuanzia zong diksa zo taktak lo, tua teng kigawm khawm in ah ZNA ong phuankhia uh ahi hi. Hih ZNA tawh kisai in ah mailam ah phungcing ah nasepna ong neih zawh ding pen haksa mahmah ding maw, tulai dinmun tawh ahi zong bel phungcing zo ding maw zo lo ding cih bel ei genna tung bel a kinga ding hi sam kei na maw, amau i sep zawh tan le amau i sepna tungtawn in ah bel ong kinga to kha lel ding hi. Ahi zongin ah hih ZNA cih pen hih PDF Zoland dan a kizoppih mate, ahi kei leh CDF Tonzang BDA te dan a CNA tawh kizom cih bang hi khin lo ahih manin ah hih supporter a tam mahmah mate, gamdang ah tampi tak ngah in ah sum le pai tampi tak kikhak dingin ah ong picing to ding cih bang ahi kei buang le hih bangin ah kizoppih nei lo a tangguak din tawh pen ong picin to ding uh pen ong haksa mahmah le kilawm hi. Tua hi in ah Zogam sungah thautawite pen i gengensa dan mah in ah ZRA in lah amau i ngaihsutna bangci dan amau i ngimnate lah nasep luatna ong nei lo mawk maw. Hih ZRA Eastern te pen amau Kawlgam lamah om teng bek kivaipuak in ah na sem lian uh hi le bel tampi tak pen Zogam sungah na hong sem zaw dingin ah upmawh huai zaw hi. Amau pen Lamka lam khawng a mate India lamate tawh kikop a na hong sep uh tak ciangin ah hih India te lam panin ah amau i muhzia le hih Eastern Kawlgam sunga gamvai huih nin zia taktak pen amau ong telbanpih lo uh ahih manin ah Zira le Eastern te pen amau i gualzawh ding, amau i matut ding zah in ah pen kei bang nasepna nei zo sa keng maw. Tonzang kilak ma in ah CNA tawh hong kikap cil, Zira le te i gal hong do cil ci mai ne, hih Kawlgam lamah hong kiphutkhiat zawh. Tua hun sungin a bang pen hih Zira le te pen a deih le a panpih nuam pen kitam mahmah hi. Ahi zongin ah hun hong pai toto in ah nasepnate hong bangci dih a, a supporter te a kipanin ah makaite pen hong gitna loh tak ciangin ah damdam in ah hong kiam kik hi kei le pen sum le pai tampi tak a kipan ah supporter tawh a tam mahmah ahi hi Zira le pen. Ahi zongin ah na khat peuhpeuh pen bangzah takin ah huh nuam a panpih nuam i hih zenzen hangin ah a sem a bawlte in ah kician takin na sem kei hen la, a kilawm a kituak in ah bangmah sepzawhna a neih kei a leh i huh ding, i panpih ding pen haksa pen a kisa tek ahi hi. PDF Zoland pen amau ahi Zira le te zah in ah ci ni ei, a neu muh bel hi lo maw. A diakdiak USA te bang pen a tamzaw Zira le a deih zaw deuhte bang pen mihau vive ci leng zong kikhial ken cin maw. A PDF Zoland te pen mihau om kei a ci hi lo in ah, i theih pen tamzaw ahihna dungzui hang zong bel hi sam in cin maw. Kei theih bang bel PDF Zoland sangin ah Zira le a deih ci dih a, hoih a sa zawte pen a hau le mipil micim tam sa zaw ing maw. Tua hi in ah PDF Zoland pen bang hangin amau i kisupport veva lolo hi napi in ah PDF Zoland pen deih takin ah mate, US hi ta leh Malaysia panin ah tampi takin ah support ziahziah cih ahi khit pah lo hangin ah amau pen a sep ding zah uh bangci dih a, amau i kipawlna tawh kituak in ah sepnate pen hong lim neih mahmah uh ahihna dungzui in ah a supporter te, a huh a panpihte in ah amau i piak zawh zah bangci dih a, a thanuam takin ah a pia zo uh ci leng zong kikhial lo ding maw. Mailam a bel thei khang in ah i gen nop in ah pen na khat peuhpeuh pen i sepkhiat a hih nak leh hong huh ding, hong panpih ding, tha hong pia ding pen mi pen om den ding hi, om veve ding hi cih i gen nopna ahi hi. Tua hi in ah thautawite pen sum nek ding bek mate, makai ut man peuh a thautawi ahih vua le pen a sawtsawt ciangin ah hong bei lel ding, zong kuaman huh nuam lo ding hi. Mailam ah Zira le hi ta leh PDF Zoland te pen kipumkhat a na nong sep kei peuhmah vua hih bang tawh nong om suaksuak uh le pen Zogam sung pen tuni tan ciang pen no i omna ciangciang khawng bek a van zo hi pan na hih manun ah hih Rih lam, lentang lam peuhmah pen a hung zo taktak pen tuni tan ciang dong na om zawh nai lo uh pen galkap tha kicin lohna uh hangin ah a hung zo lo le a humbit zo lo hi lel na hi uh hi. Tua ahih manin ah kipumkhat in ah na nong sep zawh kei vua, no cih thu bek thu nong sak vua le na mi na sa, Zomite ngiat mah in ah zong pen hong cimtak mahmah bek lo in ah Zogam na leng mi i khut sungah hong tung ding cih pen zaza ahi kei zongin ah pen tampi tak pen hong kihuam suksuk ding cih pen muhkholhsa ahi hi. Tua hi in ah Zogam sung bit hen la mate, ei le ei ki-ukna deih hang, ei le ei mah thu nong khual vua ahih leh pen no i a tawpna na kipawl theih kei vua le zong pen kiho theihna ciang mate, paisuk paitohna kinawngkaisak lo in ah omkhop theih ciang ding dinmun ah nong om zawh ding uh pen thupi mahmah ding hi. Hih bang nong om theih vua le no thautawite bek zong hi lo in ah a mipite mahmah zong pen bitna pen kingah tuam mahmah ding hi. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen pak ding om kei in ah tua teng tuni thuthang i gennate mansak hi ni le maw. ZNA a cih online ah kinak khak mal ken dawn tak sa bel lo. Ahi hangin ah zan khat pan phone deih tak a kisep kei in ah hong gen, hong gen, hong gen in ci kei in ah kei zong hih pen koi dan ta maw ci. Thautawi cih pen i Zogam lah leitung buppi phelang cia phai lo cia neu cia khat cia tua tak a thautawi tampi tak om ding pen deih vet lo le lauhuai sa lo ka ciang a aisa kipet bang deih tak ciang a. Ahi hang a hih pen amau leitung buppi mun ah tangko khe ngam ta tak ciang a khensat khin ta, a luang uh kham khin ta. Tua leh a luang khapna pen Pasian a lungkim hiam cih ken dong ka bit in ah thu ngen ka. Hi in ah tua thu ka ngen tak ciang a tua ZNA te pen hong gah pha dih ciamteh Pasian in ah panpih ding. Ciamteh khatna maw. ZNA Jesu min thu kong pia hi. A man takin om inla, a man lo makaite hangin na lungsimna ahih tak ciangin ah, tuate bangin ah na gamtat ni nang zong Pasian that veve ding hi, cianten. Ut ken, sum ngah nadingin ah, nang inn ding, nang mawtaw ding hanciam in ah, sum zonna in ah thautawi ken. Na zang huksak ken. Kiliansak in ah, panmun. Pasian minthanna ding i panmun i tan leh phamawh lo ci-in ah kizo in. Lazarus sim ding hi. Tua hi leh Pasian in ah na khang tawntung in ah inn muanhuaite le an limte tawh hong vak ding hi. Ciante uh maw. Zenene, sim mawk kei vo. A hang gen ing e tun. Lai Siangtho paizia na tel kei leh nang leltak Pasian that veve ding. Samuel masa lian 28, a neu 16 pan sim ning. Tua ciangin Samuel in, Topa nang kiang panin kiheikhia in, Saul kumpipa hi ve. Na gal suak khin ahih ciangin bang hangin kei thu hong dong lai na hi hiam? Topa in kei tungtawnin hong genna bangin nang tung panin nang tungah hong hih hih Topa in na khut sung panin kumpi gam balkekin na vengpa David tungah pia khin hi. Hi maw ka? Bang hang David tungah pia? Hih hun laitakin David pen a min a ma ding bekbek le Pasian a bekbek si ngam. Bangmah mah pau ban tel lo, limtaka om tentan. Goliath in ah Israel mite, Judah mite simmawh lua tak ciangin ah galkap teng khempeuh pau ngam lo, om lian uh. A sanggamte nangawn in ah langbawl uh. Tu laitak i tua hi ve. Thautawi teng khempeuh Zomite sul uh. A lawl at. Kua thautawi Zomite ding thautawi om nawn lo. Bengcing uh. Sum a deih zah uh ngen uh. Ling taka om ta uh vek uh a. Tua Laitui khua sunga a awngte khong bang. Tua i ot laitak a nuam hanga a din ciang thautawi hong kikap hong kidit cih lauhna pen tu dong ciang a tawntung om veve. Na telsiam ta uh hia? Tua pen tuni le si David a kici ZNA te in dingto ta ding. Hei! Tawm maw tam thupi lo, Pasian panpihna le kizo ahi ve. Ciante. Tuni kei, tuni ciang dama kong ot lala a theihna pen leitungah kei hong daipih ngam taktak leitungah mihing a kici mipi mai a ding dih leng ka innkuanpih sim loh kuamah om lo ve. Hih tak pan ah Topa hong piak ka innkuanpih nu zong pahtawi nang piang. Kum tampi tak nasem lo ka om in ah hong taisan lo. Zan khat bek, na khat bek taisan ngei lo. A hai bang a om ci. A tawpna ciang Pasian amah zong hopih mawk in ah kei tungtawn a amah nangawn Pasian aw za thei tak ciang a tua tak pan amah zong kho ei. Hong sih ding ngam. Hong tom gen ning maw? Ka tate zong kei tungtawn a, amau tungtawn a kei kho, kei tungtawn a amaute Pasian aw zak. Nisim hi ven, upna cih pen a baih lo dan. Mawk pau ken upna. Na sem bel lo. Inn bill, mawtaw bill, tui bill, gas bill, na khempeuh a tawm pen dollar 1800 bang i neih kei leh, a tawm pen pen i neih kei leh USA gam ah kinungta thei lo, innkuan khat. Na nek bang a bei, na tui in, na gas. Ciante. Nai lang zong ka zi ka tan taisan lo. Tuang taisan lo ding a Jesu in amaute na hopih mawk a ve. Kei hopih bek tawh hi in ah amaute Pasian aw za kei leh bel thuak zo lo ding ve. Upna cih pen tua hi ve. Upna tawh mawk din sem lo. A aw a sen nem pen khat ding ni ve na za kei leh ding zo vet lo. Ok? Tua pen ZNA te thu gen ding ka tak ciang ah na lungkimpihna le amaute kho ding, nang kem ding, panpih ding na hihna a om kei leh gen lo ding hi. Hong kinau deuh mahmah hi. A om leh hong musak in. Nang panpih nading, nang lungkimpih nading om leh hong musak in la, a lim a mel a zong na vanglian a kilangsak in. Tua leh gen bik ding, tua leh gen lo ding. Tua leh a tunga singkung keu. Na ciamteh maw? Leitung pi Zomite in ah na lung thate na tun panpih ning sawn a king. Na lungtang na thu ngetpih in la. Om in. A gamtatna en phot in. Maw? Tua ka gen mahmah lo. Singkung a kisuansa a keu bulomtang honpi khat, pak leibelte sung dana a kikoihte, ang kikoih phei. Topa hih pen ZNA te dinmun maw? Tua leh kigen gen ning en ve a keu ve. Gen lo ding maw leh. Ci, khawl ka khat ve. Kipan kik khat ve thu ning. Topa tua ken tel lo. Amaute dinmun hem khit thei lo. Tua ZNA te gen ding ka hih leh, a gah pha, a hoih, na vangliatna tawh musak in. Tua kei leh gen lo ding tua ziau. Ken tel lo, ka tel lo pau nom lo. Tua leh, Lingmaw kung a kician mahmah, ka gen thei, lingmaw a min hiuhiau, a gah pha mahmah. Pi 5 khawng ah, a kung pi 5 khawng bek pha, gah euau kei, tua ciang a sang hong khat van pan ko suk lele. Gah pha mahmah. Wa, Topa lungdam nang e, tun hoih tak gen nang e. Nang panpih ding, nang an vak ding, nang kem ding ci pen thei ta. He ZNA. Ina. Tua pen, tua ZNA sungah Gentile sin. Saul kumpipa kiangah na kumpi thuneihna khempeuh a vekin Pasian lakhia ta, nang khempeuh pan Pasian taikhia ta, ciamteh. A tawntung Pasian mi khat, leitung hun a bei dong zang nuam mah, kipawlna khat dong zang nuam, biak pawlpi khat dong zang nuam. A hang tua kipawlna khat le tua pawlpi sungah, tua kipawlna khat le pawlpi khat ci ni, a tomin. Kipawlna khat peuhpeuh a dang le biakna kipawlna khat ni in gen ing. Tua sung makaite zanghuk, suhuk le sumgu le kiliansak ci peuh sumguk nop man. Sumguk tak ciang kiliansak pah. Hih za a nia a kigawm ei maw. Kiliansak na cih leh sumgu nuam ei ve. Sumgu a liang kiliansak pah ding. A gukna a dal nading a kiliansak pah ding. A guk theih nading a kiliansak masa ding. A pai leh tua dan. Ina, kipawlna khat peuhpeuh hong kisiatna ka ahih leh, biakna hi ta leh, gamvai hi ta leh, hong siat leh tua ta sumgu om maw, zanghuk lua om maw, suhuk lua om maw cih tua hang hi lel lai ve. A dang tawh kibuaina om vet lo. Ciamteh. Online a kei dan a mi khat le nih a paute hang a pawlpi dong kibuai ngei lo. Kipawlna dong buai zo lo. Tua bang om ngei lo leitungah. Lai suan om ngei lo tua bang. A buaina a tung en le tua a tungah a lian thum le lite sungah khat le nih peuhmah pen a kilem loh nading a khat hi zanghukna, khat hi sumgukna, khat hi suhukna, khat in a guk sim sawmnate, khat in mian tawh sumte a selnate a thei sim khat le nih na om. Tua teng pen dihtaka amau le amau kitawng ngam masa lo in a pawlpi tek sung vuah tawmta gen a pawlpite hong kisia. A paizia. Na mu hia tun? Lai Siangtho a thei lo, uikhuak a neite na, a hei lo lo ve na. Lai a lo maw. Kamsanna cih pen i khan tawntung a tangtung dia Pasian deih. Solomon zong, Kumpi Masa lian 11, a neu 3 pan 15 sim le cin. Pasian a sap tung in ah amah gal ding a sam lo hi ve. A zanghuk in sum nak zon lua ta. Tua ciangah Pasian amah gal piang, amah a do ding, galhat mahmah piangsak pah, ciamteh cin. Kong suzan ding hi, nang hong do kik ding a hat mahmah gal ka piangsak ding. Kumpi Masa lian 11, a neu 3 pan 15 sim. Tua tawh kibang deh tun. I Zogam sungah Chin galkap tawh a kipawl teng Chin ahi, Chinte i area sung om pah ding. Kawlgam Zomi galkap a mankan ZNA in ah Kawlgam Zomi sunga, Zogam sunga tengah na sem ding. India Zogam sungah India galkap hing a cite om ding. I kisapnate, zatui za mete mengate, i kisapnate, i kisap ciang kihuh tek ding. Kikai lo ding. Ciamteh. Cih mah kha kipawl ngei lo ding. Kihuh ding, kiging ding, kipawl cih om thei lo. A dai man lo, leitung hun paizia tawh kituak nawn lo. Zuau bek tua pen guktak om man. Lai Siangtho sungah kisia ding cih tak ciangah kipawl kei ding a ci om lo. Tua ciangah tua a kisia ding sungah minam a dingah a man taktak beng, minam galkap cih man ka ding kei ve. Aana a mi man lo ding. Bengte himhim cingsak lo ding, a cingte te tawh man vat mang, lawn khia mang. Tua leh kuaman cing ngam lo pah ding, tua cingte. A mawkmawk tawh lo pi, sum na lak man bawk mau cing ngam e ven. Eka tenga, eka tenga, lai nak tak tenga ko kuena. Tua hang mau cing ngam e ven. La lo ding na, a cingte san ding, bawk pah ding. Ci lo cin, no thau tawh pah lo cin, kuang pai ngam ding cia. Ente ta hi a, Zomi galkap hi lo, Zomi ta nia. Zomi te lo, a ta si lo ante na yo. Tua bang a sum dong teng khempeuh a bek a. Tua ciangah, tua sung teng pana, a kipawlna min gen lo tua pen. Na vek ua sem lo kawm om lo. Tua teng sung pana, tua bang nasepna man kei, Zomi a teng na supna bek piang hoih lo hi cia, lungtang a na theih taktak teng taikhia khawm a, ZNA a piang hi. Ken zong tun, li le nga tawh kiho ka cia theih ta kam. ZRA pan zong, ZRA a sit teng taikhia, Zoland pan a sit teng taikhia, PDA pan a sit teng taikhia. Tonzang CDF, CDF pan zong a sit deuh teng taikhia. CNF pan zong a sit deuh teng taikhia. Tua teng kigawm nai.